Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugün de sizlere Erkan, Meriç ve Yağmur Öztürk'ten yeni fotolar, aşk dolu paylaşımlar sunacağım. Yazgı dizisiyle bir araya gelen, özel hayatta aşk yaşayan çift konuların güzel görüntülerini izlerken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.